O'n i lygu pen yn oniweddio ar gychwyn yr amser yma fe'n gilydd. O ddiwy'n tad, da ni'n troi at y ti y bore yma. Yn ymwybodol bod y byd da ni'n ei adnabod ys gymaint o flynyddoedd ers ein hoes hyd yn oed yn gwynebu newid. O Dduw, da ni yn diolch o Dduw bod ti yn Dduw di-gyfnewid, Dduw tragwyddo sydd yn aros yr un fath bob amser. Ac o Dduw, da ni'n cyflwyno'n hunan i chdi, yn ein gwahanol deimladau, yn y ffordd da ni'n teimlo. Da ni yn gweddio o Dduw bydde ti'n cysuro ni os ydyn ni'n galaru. Da ni o Dduw yn gofyn i chdi fendithio ni yn yr amser tawel, yn yr amser yna da ni ar ben yn hunan. Da ni'n gofyn o Dduw bydde ti'n agosau at ni ac yn bodloni ein hunaid. O Dduw, da ni'n yn diolch am fywyd y frenhines na ddangos i ffydd yn weledol iawn. Ac o Dduw, da ni'n diolch bod i ffydd hi yn yr arglwydd Iesu Grist, sydd yn dod yn agos, sydd yn siarad efo anghenion y galon, ac yn dod yn waredwr ac yn dod yn arglwydd ar fywydau pob un ohono ni, os ydyn ni'n galw allan yn enw Crist. O Dduw, da ni'n gweddio y bore yma, a byddwn ni'n cael amser da yng nghwmni'n gilydd ac yn dy gwmni di. Da ni'n gweddio Dduw bydde ti'n agosau at ni ac yn ein cynorthwyo ni i wrando ac i ddeall ac i ddysgu amdana ti dy hun o'r newydd efallai, neu yn cael ein atgoffa o wirioneddau gras ac refengyl yn gynnes ac yn anwyl i bob un ohono ni. O Dduw, da ni'n cyflwyno awr yma o fel di, yn hyderus o Dduw bod ti'n gwybod be da ni angen i glywed. Yn enw Crist, da ni'n gweddio hyn i gyd. Amen. Da ni am ganu, da ni am agor y llyfr yma a troi i emyn rhif 366, 366. Iesu cyfaill fe enau di, gad i'm ffoi i ffynwes gref, tra bo'r tonau'n codi'n llu ar y storm yn rhwygo'r nef. Cuddfugeidwad on i ddaw, terfyn y tymhesloedd maith, dwg fi'n iach i'r hafan draw, derbyn fi ar ben y daith. Emyn 366.
o'n bywyd y dwyt ti, o dy hunan i mi nawr, tarddo fewn fy nghalon i, tarddi dragoeddol deb mawr. Mae'r darlleniad y bore yma yn gyfarwydd iawn. Dwi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd efo'r darlun ac eich y rhai o'n chi hyd yn oed yn gallu adrodd yr chydig adnodau. Mae'n dod o lythyr yr awdur at yr Hebreaid ac mae yn neges sydd yn fwriadol i galonogi Cristnogion. Neges yn syml iawn os oes ni'n crynhoi efo'n chydig eiriau fy hun ydy bod ni i ddyfal barhau a bod Duw o'n plaid. A chydig adnodau sgennau, adnod 1 i 3, so byddwch yn barod i estyn y llyfrau yma eto mewn rhyw 3 munud, mae'n siŵr llai dibynnu ar speed dwi'n darllen. So pennod 12, mae'r efengil i gyd yma eto, mor glyfar di'r gair am grynhoi pethau mae pregethwyr yn cymryd awr a mwy i ddeud, ond mae'r Beibl yn deitha ni'n grynhoi iawn. Pennod 12, adnodau 1 i 3, sydd gyda ni yma. O blegyd hynny, ninnau hefyd, gan fod cymaint cwmwl o dystion wedi ei osod o'n hamgylch, gan rhoi heibio bob pwys a'r pechod sy'n barod i'n hamgylch hynny, trwy amynedd rhedwn yr yrfa a osodwyd o'n blaen ni. Gan edrych ar Iesu, pen tywysog a pherffeithydd ein ffydd ni. Yr hwn yn lle'r llawenydd a osodwyd iddo, a ddioddefodd y groes, gan ddiystyru a gwaradwyddydd, ac aisteddodd ar ddyhelaw gorsedfaint Duw. Ystyriwch am hynny, yr hwn a ddioddefodd gyfrwy, ddywedyd yn ei erbyd gan bechaduriaid, fel na blinoch, ac na dymollongoch yn eich eneidiau. Da iawn. Bydde Duw bendithio y darllen a gwrando i air sanctaidd. Da ni'n mynd i ganu, emyn 358 y tro yma, 358. 358. Gwyn a gwridog hawddgar iawn yw fanwylid. Doniau'r nef sydd ynddo'n llawn, heraidd hyfryd. Deua'r faith nac uchder nef, byth fi ffeindio arall tebyg iddo ef. Halleluia. Dyma sylfaen gadarn gref drwy fy mywyd. Credu ac edrych arno ef yw fy ngwynwyd. Ynddo bellach drwy bob pla y gobeithiaf, ac mewn rhyfel can i'w naf. Halleluia. 358. Dwy
Gadewch ni blygu pen a gweddio. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd a thad, ein harglwydd Iesu Grist. Da ni'n diolch bod ni newydd gael canu. Mae chdi di'r sylfaen gadarn gref drwy fy mywyd. Da ni'n diolch o Dduw, mae dim ond credu ac edrych arna ti sy'n rhaid i ni wneud. A dyna ydy'r peth sydd yn dod ar llawenydd i ni. Ti yw ein gwynfyd. Ac ynddo bellach drwy bob pla, o Dduw, da ni'n gwybod, da ni wedi byw drwy bla sydd wedi para ac yn parhau i effeithio ein bywydau a'n cymunedau. Da ni'n gwyddio yn benodol am un eglwysi'r fro yma sydd wedi gorogyheirio oedfa bore yma oherwydd y pla. O Dduw, da ni'n diolch drwy bob pla bod ni'n gobeithio, bod ni'n tystio, bod ni'n credu bod chdi wrth y lliw. Ac mewn rhyfel, canu nawn. Haleluia. O Dduw, da ni'n ymwybodol am ryfeloedd ar draws y byd, anghyfiawnder sy'n digwydd ar draws y byd, profiadau anodd, pethau anodd sydd yn gwneud bywyd yn anodd ac yn drist. O Dduw, yn yr adegau yna i gyd, ti ydy'n sylfaen cadarn gref. Ac o Dduw, da ni'n diolch am Iesu Grist, am y cadernid yna. Mae Iesu Grist yn ei roed i'n bywydau ni. O Dduw, da ni yn ymwybodol yn y byd yma heddiw, da ni wedi gweld llawer o newid. A da ni'n ymwybodol bod ti, fel dwi wedi deud ar y cychwyn, yn ddigyfnewid. Ti'n dragwyddol, ti'n para am byth. Ac o Dduw, mae hynny yn cael effaith da ar ein bywydau ni. Pan da ni weld yng nghanol y tonnau, pan da ni weld bod petai pethau yn drech na ni. O Dduw, da ni'n diolch bod ti yn llonydd, bod ti yn oesol yr un fath. Ac o Dduw, helpa ni y bore yma i gael ein golwg ni ar hynny. Helpa ni i droi ato ti a codi'n pen i fyny o broblemau y byd yma ac i edrych ar y tragwyddol ac i edrych ar Iesu Grist. O Dduw, da ni'n diolch am y gair yma. Da ni'n diolch bod o wedi cael ei ysgrifennu yn y llyfr yma mwyn ein hyfforddi ni, mwyn ein cynorthwyo ni, mwyn ein cofleidio ni ac ein hannog ni i ddyfal barhau. O Dduw, da ni'n diolch bod ti yn Dduw sydd yn adnabod ni. Ti o Dduw wedi rhoi dy gair i ni, nid dim ond mwyn dweud wrthyn ni amdana ti dy hun, ond mwyn dweud wrthyn ni am sut bobl ydyn ni. Ac o Dduw, da ni'n troi ato ti y bore yma yn gofyn os gweli di a bod yn dda. Y bydde ti yn annog ni, y bydde ti yn dod a'r gair yn fyw i ni. Da ni eisiau'r gair yma fod yn fwy na geiriau. Da ni eisiau'r gair i fod yn rhywbeth da ni'n ei gredu ac yn ei ddal yn dyn yn ein calon. O Dduw, da ni'n diolch bod ti wedi gweld yn dda i ddanfon Crist i'n byd. Mwyn bod gynnon ni fwy na'r gair, bod gynnon ni Duw ei hun wedi dod yn y cnawd i gyd ymdeimlo ac i fod yn gallu uniaethu efo pan ydyn ni'n profi bywyd yn anodd ac yn ein llesthu ni. O Dduw, da ni yn gweddio am y byd a'i holl ofalon, a'i holl bethau sydd yn mynd ymlaen. O Dduw, agosa at yr rheini sydd yn galaru. O Dduw, da ni'n gweddio y bydde ti yn dod yn addfwyn, yn dyner at yr rheina sydd yn teimlo yn drist. Ac o Dduw, tydar atgofion hynny, tydar profiadau hynny sydd yn y cof i flaen y cof, mwyn bod yr teimladau hynny a bod yr atgofion hynny o Dduw yn dod i lenwi y meddwl. O Dduw, da ni'n gweddio o Dduw am bobl sydd yn sal, da ni'n gweddio am rheini sydd yn profi ar hyn o bryd iechyd heriol ac anodd, neu iechyd hir dymor sydd yn heriol hefyd. O Dduw, da ni'n gofyn y bydde ti yn iachau, y bydde ti o Dduw yn falm i'r boen. O Dduw, dwi ti ddim jyst yn syniad yn y nef, ond mi wyt ti yn Dduw byw sydd yn gwrando gweddi ac sydd yn gwneud gwahaniaeth, nid dim ond ar ddiwedd taith ein bywyd, ond o Dduw heddiw. Yn enw Iesu Grist heddiw, da ni'n cael gweddio ac erbyn arna ti i wneud gwahaniaeth yn ein bywydau ni. O Dduw, helpa ni o Dduw i ymdopi ar byd pechadurus yma, ar byd anodd yma. Helpa ni o Dduw
i allu dyfal barhau ac i ymbalfalu ac i ddyfal barhau yn y ras yr hwn sydd wedi'i rhoi o'n blaen. O Dduw bendithia yr adnodau yma, helpa ni o Dduw i'w clywed nhw, helpa ni o Dduw i'w cymhwyso nhw, i'n deall ni ac i'n bywyd ni. Ac o Dduw, dyn ni'n gweddio hyn. Fel nes di ddysgu rhai oedd yn ddilyn di blynyddoedd maith yn ôl, helpa ni wan i weddio gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r de nhw, deled dy deyrnas, gwnele'r dewllus, megis yn y nef, felly ar ddear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddio, a maddau ni yn dyledio, fel y meddyw ni nau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canes iddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gadewch i ni ganu unwaith yn rhagor emyn 356 y tro yma. 356. O na chawn i olwg hyfryd ar ei wedd, dywysog bywyd. Tegwch byd a'i holl bleserau yn ei wydd a lwyr ddiflannau. Melusodiaeth yw ei heddwch, anghymarol ei brydferthwch. Ynddo'n rhyfedd cydlywyrcha, dwyfol fawredd a mwyneithdra. Uchelderau mawr ei ddiwdod, a dymderoedd ei efuddod, sy'n creu syni fyth ar syni yn rhigolion gwlad goleuni. 356. Fel o'n i'n dweud, mae hi yn ddarlleniadau, neu mae'n adnodau, sydd yn fwriadol i'n hannog ni, ac dweud wrthon ni i ddefal barhau yn y ras sydd o'n blaen. A dwi eisiau chi ddychmygu am eiliad i rai o'n chi, mae o'n bell iawn yn ôl, ond i'r eraill ddim gymaint o hynny. Dwi eisiau chi ddychmygu bod chi'n ôl yn yr ysgol, a bod hi'n dymor mabolgampau. Dwi'n gweld eich gwynebau chi'n barod. Nôl i dymor y mabolgampau. Ac ar ben hynny, dwi eisiau chi ddychmygu bod yna gapten yn ein plith sydd yn dewis neu yn gofyn i chi wirfoddoli i redeg un o'r gwahanol rasus sydd yn nghlwm â mabolgampau. Rwan, os ydych chi'n cofio'n iawn, neu os ydych chi'n gwybod, mae yna rasus sydd yn para 100 metr, 200 metr, 400 metr, ac mae yna draws gwlad, dwi'n gweld chi wan, traws gwlad, a marathons sydd yn para'n hir. A mae yna hyd yn oed pobl wedi penderfynu bod yna ffasiwn beth a ultramarathons i gael, sydd yn fwy na marathon. Rydym credu bod rhyw mor wirion di meddwl am y fath syniad. Ond, os ydych ni'n gofyn i chi wirfoddoli ar gyfer rhai o'r rasus yna, dwi ddim yn meddwl
O wybod bod yna rhain ofnadwy hir a rhain anodd os yn para oes, dwi'n siŵr sy'n ni'n cael dipyn o wirfoddolwyr i gael o drosodd o fo'n sydyn a dewis yr asus byr. Chi'n cytuno fi? Os chi jyst yn deud, ia, neu gael o drosodd o fo, a neu ffôl o fi fy hun am 100 metr yn hytrach na ffôl o fi fy hun am 1,500 a mwy o fetrau. Ac mae'r rasus yn dydi, neu mae'ch parodrwydd chi i gytuno i redeg yr asus yma'n ddibynnol ar eu hyd nhw. Yna rhai, fel o'n i'n deud, sydd yn para dyddiau erbyn hyn. Ac does neb eisiau gwirfoddoli i wneud rheina. Mae hyd yr as yn cael effaith ar hyd yn oed yn fach o sif yn parodrwydd i wneud nhw. Mae ras 100 metr erbyn hyn yn para, os ydych chi'n athletwr ffit, 9 eiliad a chydig. Dwi'n cofio 9.39 neu beth fel. Anhygoel bod rhywun yn gallu wneud o mor gyflym. A wedyn mae traws gwlad yn para rhyw ddiwrnod, dyma marathon yn para oriau os ydych chi'n ffit. A mae'r frwydr corfforol yn gofyn am nerth a dyfal barhad. A dyna mewn ffordd, os ydyn ni'n edrych ar y darlun yma yn Hebreaid, dim ras byr sydd yma, ond un o rasu sydd yn para oes, bywyd hyd yn oed. Mae hi'n ras hir, mae hi'n ras galed. Ac dydy'r Beibl ddim yn cyfeirio at y syniad yn ein pen ni o ras lle mae gennych chi trac Olympaidd, track and field, ydych chi'n rhedeg o'i gwmpas o. Mae'r Beibl yn cyfeirio dydy at llwybr cul a llwybr llydan, neu'r ffordd gul a'r ffordd lydan. Ac mae'r llwybr cul yn arwain i'r gogoniant, a mae'r llwybr llydan yn arwain i ddistryw. A mae'n bwysig bod ni'n ystod ein hoes, yn ystod yr amser ar y ddaear yma, yn gofyn y cwestiwn i ni'n hunan yn gyson ar pa lwybr ydw i. Ydw i'n dilyn Crist? Ydw i'n cael fy arwain gan yr Ysbryd Glân a gan Dduw? Ac ydy'r Beibl yn gymorth i mi i barhau, i ddyfal barhau ar y llwybr cul yna sydd yn arwain i'r gogoniant? Neu ydw i wedi cael fy nhynnu, neu ydw i wedi cael fy pethau wedi tynnu fy sylw fi, ac ydw i ddim efallai wedi gofyn i'r arglwydd Iesu Grist fod yn waredwr ac yn arglwydd, ac felly dwi dal yn ffeindio fy hun ar y ffordd sydd yn arwain i ddistryw. A dyna'r cwestiwn da ni fod i ofyn i ni'n hunan yn gyson. Os ydych chi'n rhedeg ras yn yr Olympics, os rhaid chi gyrraedd safon arbennig. Dydy unrhyw un ddim yn cael gwneud, bysa cynrychiol i'ch gwlad yn rhywbeth sy'n lot o'n ni, dwi'n siŵr, yn hoffi cael y fraint o wneud. Ond mae rhaid chi gyrraedd safon. Ac i gyrraedd y safon yna, mae rhaid chi gael dawn. Dawn sydd yn golygu bod chi'n dda yn gwneud o. Ond weithiau dydy hynny ddim yn ddigon. Ar ben y ddawn yna, mae angen ymroddiad sy'n golygu bod chi'n hyfforddi am flynyddoedd. Blynyddoedd a blynyddoedd o ddeffro'n fuan, mynd i'r gampfa, mynd i'r pwllnofio, rhoid yr oriau i mewn, mwyn bod chi'n dod y gorau ydych chi'n gallu bod. Ac ar ben hynny wedyn, mae yna dreiathlon, mae yna dreialon, a pethau fel sydd yn golygu bod chi'n gorfod cael eich sgorio a wedyn cael eich dewis. Ond mae'r Efengyl yn hollol wahanol i hynny. Does na ddim ymdrech ohono ni'n hunan, da ni'n gallu perffeithio sydd yn gwneud ni'n gymwys i fynd i'r gogoniant. Gwaith Crist ydy'r cyfan. Pwy sydd ar hawl i fod ar y ffordd gul? Ydy o'n ddawn? Ydy o'n rhywbeth da ni'n etifeddu? Ydy o'n rhywbeth da ni'n gael gan ein rhieni? Na, Duw sydd yn dewis, Duw sydd yn rhoi y fraint i ni, Duw sydd yn siarad efo'r enaid, Duw sydd yn ateb gweddi y pechadur. Oes rhaid i ni fod yn perthyn i rywun arbennig? Nag oes. Oes rhaid chi fod yn fab i weinidog? Nag oes. Oes rhaid chi fod efo yncls i weinidog neu rhywun yn mynd i capel? Nag oes. Mae'r Efengyl yn perthyn i bawb. Mae Crist yn cyhoeddi yr Efengyl a'r newyddion da i bob un, yn ddi
wahân. Mae Crist yn dweud, dewch at y fi, bawb sy'n flaenedig ac yn llwythog. Pan mae'r byd yn teimlo fatha bod yna bwysau ar eich sgwydda chi, pan ydych chi'n teimlo yn ddigalon, pan ydych chi'n teimlo bod pethau yn ormod, mae Duw yn dweud, mae Crist yn dweud, dewch at y fi, bawb sydd yn flaenedig ac yn llwythog. A gwaith Cristnogion ydy cyhoeddi bod Duw wedi creu ffordd newydd. Bod Duw wedi creu ffordd osgoi oddi wrth bechod y byd ac sydd yn arwain i'r gogoniant yn Iesu Grist. Mae'r gwahoddiad yna'n agored i bawb. Gwaith Crist ar y ddaear yma oedd dod i geisio ac i afael yn dyn ym Mhechaduriaid. A'i llusgo nhw, a'i croesawu nhw i'r nefoedd, a mae'r gwahoddiad yna'n agored i bob un. Felly mae ras bywyd y Cristion, bywyd Cristnogol yn agored i bawb. Ond be dyn ni'n weld yn sydyn iawn ydy bod hi'n ras heriol. Mae'n ras anodd. Mae yna wawd yn cael ei daflid at y Cristion, pan mae Cristion yn dweud, dwi'n meddwl fel hyn mae'r byd fod i feddwl. Dwi'n meddwl fel hyn oedd Duw wedi creu y byd. Mae'r byd yn gwatfar ac yn dweud na. Fel hyn dwi'n meddwl mae'r byd i fod. Pam da ni'n sefyll fel Cristnogion, mae'r byd yn ffeindio ffordd ond tynnu ni lawr. Ond dydy hwnna ddim yn annisgwyl, achos dyna sut fywyd gafodd Crist. Crist yn dweud fi di mab Duw. Crist yn gwneud y gwirthiau mae gyd. Crist yn dod i ddweud bod yna ffordd arall, ond be ddigwyddodd i Iesu Grist? Gafodd o'i wrthod a gafodd o'i groeshoelio. So mae'n ddisgwyliedig, mae dyna hefyd fydden ni'n wynebu weithiau. Ond o'n plaid ni, mae gennym ni ysbryd glân, mae gennym ni Iesu Grist i hun, a Duw i hun, Duw y Tad, yn gofalu amdano ni. A mae Duw wedi gweld yn dda i wneud yn siŵr bod adnodau fel yr rhain yn cael eu cynnwys yn y gair i'n cynorthwyo ni. A mae'r awdur sgwennodd y llythyr at yr Hebreaid yn hyfforddw, yn fwriadol isio bod hwn yn cyrraedd i'n clustia ni ac yn clona ni ac yn ein hannog ni i ddyfobarhau. Gyda fi 3 pwynt sydd yn codi o'r tair adnod yma, a maen nhw'n dechrau efo A, B a C, a dwi'n eitha balch o hyn. Ni'n gwenu pan eisiau dod o draws yma. Cyntaf di anogaeth. Dyna be mae'r awdur eisiau ni gael o'r chydig adnodau yma, cael ein hannog. Yr ail beth wedyn ydy brwydr. Mae yn frwydr. A wedyn y trydydd un wedyn ydy bod yna gyfeiriad, bod ni'n cael ein cyfeirio. So bod ni'n cael anogaeth gan ychydig adnodau yma, bod yr adnodau hefyd yn dweud mae'n mynd i fod yn brwydr, ac yn y trydydd peth wedyn ydy bod yna gyfeiriad. Mi ddechrau efo A, anogaeth. Adnod 1 yn dweud hyn. Am hynny, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas. Mi eisiau chi ddychmygu bod ni mewn stadiwm fawr. Nid fel y rhai sydd yn y gogledd, lle mae gennych chi jyst un stand ar ochr y cae, ac yna wedyn bod na ddim pobl na seti yn weddill y cae. Achos y profiad o redeg ras blynyddoedd yn ôl i fi, a dwi'n meddwl bod yn wir i rheina sydd yn rhedeg marathons a rasis mewn ysgolion ydy, mae'r dorf yn naturiol yn cael effaith ar allu y person i gario ymlaen. So beth sydd gennych chi? Didwch bod gennym ni wan stadiwm debyg i yr hyn sydd yn Mangor, Treborth, un stand, a neb neu'r exam yn agosach chi fama. Dwi'n meddwl mae un o'r stands di cau, does, di'r cop di cau, a does yn byd yna. A mae gennych chi dorf mewn 3 rhan, a mae yna un darn lle does ddim pobl. Pan ydych chi'n rhedeg y ras yna rownd y trac yna, gennych chi'r dorf i gyd yn eich annog chi pan ydych chi reit o'i blaen. Ond wedyn fel ydych chi'n mynd rownd y gongol, a mae'r bobl sydd yn gwylio yn lleihau, a bod chi'n mynd yn bellach i ffwrdd, mae sŵn y dorf yn mynd yn is. Ac yna wedyn, ydych chi'n teimlo bod chi'r ben eich hun. Chi'n mynd rownd y gongol, ydych chi'n hollol pen arall i lle mae gweddill y dorf. A mae'ch ysbryd chi, mae'ch gallu chi, mae'ch corff chi'n dechrau blino, a ydych chi'n clywed neb yn eich annog chi. Ydych chi wedyn yn dod rownd y gongol. Ydych chi wedyn yn dechrau,
wedyn dechrau clywed sŵn y dorf yn curo dwylo, a maen nhw'n ymwybodol ohonych chi eto. A maen nhw'n curo dwylo ac rywsut o nunlla, mae gennych chi'r nerth eto yn eich coesau i redeg yn gynt na chi redeg erioed o'r blaen yn ystod y ras, achos maen nhw yn eich cario chi at y llinell derfyn. Dyna'n aml iawn ydy sut mae bywyd yn edrych i'r Cristion, achos os da ni'n edrych ar batrwm wythnosol, mae gennym ni'r capel ar y sul, ac da ni'n dod yma, da ni'n cael ein llenwi efo'r gair, da ni'n cael ein llenwi efo cwmni Cristnogion eraill, a da ni'n teimlo fedra i wneud unrhyw beth. Mae Duw am mhlaid i. Dwi'n gwybod bod Duw yn wir. Dwi'n gwybod dydw i ddim ar ben yn hun, dydw i ddim yn y lle afrif. Weithiau, ar draws y wlad yma erbyn hyn, mae'r capeli yn blotach o ran pobl, so'n llawer o bobl yna. Ond mae bod yng nghwmni 2 neu 3 sydd yn gweddio'r un fath ac yn credu'r un peth yn ddigon i roed ysbardun i chi wynebu dy llun. A wedyn, ydych chi'n mynd drwy dy llun, ydych chi'n meddwl, mae dy llun, mae'n ffain, dwi'n oce. Chi wedyn mae rhywbeth yn digwydd dy llun, ydych chi'n digaloni. Chi wedyn yn teimlo, mae dy sul yn bell. A wedyn, ydych chi'n mynd ymlaen, ydych chi'n cael rhyw seiat nos ferchar, ydych chi'n cael boost bach arall. Chi wedyn mynd ymlaen, ydych chi'n cyrraedd dy sadwn, ydych chi'n hollol anobeithiol, a ydych chi'n ffeindio'n goblin anodd i ddeffro chi'n bore dy sul a dweud, na i fynd i capel. Ond dwi'n misio mynd i capel achos dwi wedi blino, a dwi'n mynd teimlo bod fi'n credu'r un peth ac o'n i sôn dweud. Ond ydych chi'n gwybod mae'n llesol i fi fynd. Dyna patrwm rhedeg mewn stadiwm sydd i weld heb torf o'ch cwmpas chi. Does ddim tystion yna. Does ddim pobl yna'n curo dwylo gyda tyd dyfal barha. Ac dyna ydy'r patrwm mae Cristnogion yn ei wynebu o wsos i wsos. Ond yn fama, mae gennym ni am hynny gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas. Mae'r stadiwm yn hollol llawn yr holl ffordd rownd. O Cristnogion sydd yn edrych i lawr ac yn curo dwylo ac yn dweud dyfal barha. Ac yn aml iawn, da ni'n ymwybodol ohonyn nhw achos ydyn golwg ni ddim ar y nef. Mae'n golwg ni lawr ar y ddaear a da ni'n gweld y problemau sydd o'n blaen. Ond os da ni'n codi'n golwg i edrych ar Dduw ac i edrych ar y tystion ac ar y Cristnogion sydd wedi mynd o'n blaenau ni sydd yn y gogoniant, mae hwnna'n llenwi ni efo'r ysbryd i ddyfal barhau. So am hynny, gan fod cymaint torf o dystion o'n gwmpas, darlun sgynnon ni o stadiwm llawn. Ac pam da ni'n rhedeg o gwmpas, mae yna rhywun bob un cornel, bob un darn sydd, bob cornel ola, ac reit ar y llinell derfyn yn galw'ch enwch chi yn dweud dyfal barha. So mae yna wahaniaeth. Os da ni'n cadw golwg ar Dduw, os da ni'n ymwybodol o Dduw, ac o'r tystion sydd wedi mynd o'n blaenau ni, cymaint cwmwl o dystion, mae'n bwysig bod ni'n gofyn y cwestiwn, pwy ydy'r tystion yna sydd yn galw allan ac wedi mynd o'n blaen ni. Ym Mhennod 11, mae gennym ni restr, Pennod 11 o Hebreaid, mae'r awdur yn rhestru, arwyr y ffydd, neu Cristnogion eraill sydd wedi mynd o'n blaenau ni. Mae gennym ni Abraham, Sara, Isaac, Jacob, Moses, Rahab, Gideon, Barak, Samson, Dafydd, Samuel ac eraill. Llwyth ohonyn nhw sy'n cael ei rhestru gan yr awdur, sydd wedi ymbalfalu, sydd wedi dyfal barhau yn mywyd y Cristion ac wedi cyrraedd y gogoniant. A maen nhw'n edrych i lawr ac yn dweud mae o werth o. Da ni'n gwneud cam weithiau, da ni'n gwneud camgymeriad yn meddwl bod yr pobl yma i gyd, y rhestr mae'r awdur yn sgwennu lawr, yn berffaith ac bod nhw'n bobl i ni efelychu. Be da ni'n gweld os da ni'n astudio i bywydau nhw, da ni'n gweld bod nhw'n doredig, bod nhw hefyd yn bechaduriaid, bod nhw hefyd yn methu, bod nhw hefyd yn cael cyfnodau o ddi-ffydd neu lle maen nhw'n ddi-hyder yng ngallu Duw neu yng ngallu i gwaredwr. Maen nhw yn ama Duw. Maen nhw'n gweld bod sefyllfa ar y ddaear yn drech na nhw a maen nhw'n mynd yn ansicr. Da ni'n gweld bod Dafydd yn syrthio i demtasiwn ac yn cael affair. Da ni'n gweld Sara yn amau bod Duw yn cadw i addewidion, bod hi'n mynd i gael teulu a cenedl gyfa yn dod o'i had hi. A mae'n bwysig bod ni'n ymwybodol bod yr bobl yma wedi cael, bod eu straeon nhw wedi cael eu rhoi yn y Beibl mwyn i'n hannog ni. Da ni efo storis tebyg iddyn nhw.
Da ni'n gwneud camgymeriadau. Da ni'n syrthio i bechod. Da ni yn mynd yn ddihyder yn ein ffydd. Ond maen nhw yn y dorf. Maen nhw yn y gogoniant yn edrych i lawr ac yn dweud, mae o werth o. Mor anodd ydy'r ras ar hyn o bryd, mae o werth o yn y diwedd. A mae'r Cristnogion hyn yn esiampl i ni, yn y ffordd maen nhw'n dyfal barhau, bod nhw'n syrthio, bod nhw'n methu. Nes i golli mam gi dechrau flwyddyn yma yn 93 oed. A dwi'n cofio gofyn iddi dipyn o flynyddoedd yn ôl, achos o'n i'n gweld hi yn tyfu yn ei ffydd ac yn ei disgwyliad o'r arglwydd Iesu Grist fel oedd hi'n mynd yn hun. Oedd hi'n deud yn y blynyddoedd ola, dwi'n barod i fynd. Dwi'n barod i fynd wan. Ac dwi'n cofio gofyn iddi pan iddi o gwmpas i phethau fwy yn 70au hwyr, dechrau 80au. Cofio gofyn iddi'n hogyn ifanc iawn pan nes i ddod yn Gristion 12 oed. Dwi'n cofio gofyn iddi hi, os gynnach chi gyngor i Gristion ifanc, a dyma hi'n deud, daliau'r ati, mae o werth o. A wedyn ges i y fraint o'i gweld hi yn byw y bywyd yna i'r diwedd ac yn cael ei chroesawu gan gwaredwr ar ddiwedd oes. Mae o werth o. Yr ail bwynt ydy bod ni'n frwydr. Brwydro ydy'n hanes ni fel Cristnogion. A mae hyfforddwr da yn mynd i fod yn onest. Does am pwynt cael hyfforddwr sy'n deud, ia, perffaith, o hwnna'n wych. O'n i'n cael gwersi canu pan o'n i'n tyfu fyny, ac oedd yn athrawes ganu fi'n ofnadwy o galad arno fi. Ac nath o gymryd amser i fy ego bod yn barod i wrando ni, achos pan o'n i'n canu, o'n i'n meddwl bod fi'n hitio bob un nodyn yn iawn, neu dal nhw am pa bynnag faint o hyd oedd yn o fod. Ond i gwaith hi, oedd pwyntio allan y pethau ni'n gwneud yn anghywir, y pethau ni'n gallu gwella arnyn nhw. A mae hyfforddwr, os da ni'n meddwl am y cyd-destun, bod ni'n athletwyr, neu bod ni'n rhedeg ras, job hyfforddwr ydy deud, mae dy decnic di ddim cystal yma'n gallu bod. Ti angen gwella ar hyn. Ti angen gwella ar hyn, llall ag arall. Chi ddim angen hyfforddwr sy'n deud, ia, ti'n gwneud yn wych. Mwyn llwyddo, mae'r rhaid bod ni'n gwella a gweithio ar y gwendidau hynny. A dyna be mae'r Beibl yn neud. Mae'n adnabod pethau da ni'n gwneud yn anghywir. Mae y Duw byw, ond da ni'n gweddio'r Duw, yn gofyn am gymorth, mae Duw yn siarad efo ni ac yn dweud, gna hyn. Da ni weithiau'n meddwl bod Duw wedi i grisialu blynyddoedd yn ôl, a mae dim ond set answers sydd gennym fo. Ond mae Duw yn fyw. Mae Duw yn siarad. Ac yn Duw farn. Ac os da ni'n poeni am rhywbeth, da ni'n gallu troi at Duw mewn gweddi, a mae Duw yn gallu'n cyfeirio ni. Da ni ddim jyst yn ysgwyd rhyw bel ddi Magic 8 Ball ac yn disgwyl am set answer. Da ni ddim yn gofyn i Google, haia, gai hwn, a mae Google yn rhoi'r ateb ni bod Alexa yn dweud chi be ydy'r ateb sydd wedi cael ei brogramio mewn. Mae Duw yn fwy na hynny. Mae Duw yn gallu dweud ac ateb angen yr enaid a'r galon a'r meddwl. Da chi'n sylwi bod athletwyr pan maen nhw'n rhedeg ras. Dydyn nhw'n gwisgo llawer o ddillad. Mae hynny'n fwriadol. Achos maen nhw'n gwisgo dillad ofnadwy o ysgafn, ac os dwi wedi dallt yn iawn, dydyn hyd yn oed ddim yn gwisgo sana, achos bod nhw'n creu ryw fath o ffrithiant yn yr aer. Maen nhw mor streamlined a phosib. A dychmygwch geisio rhedeg efo cot, neu efo scarf, neu efo cap am unig. So fo'n anodd bysa. Ond mae adnod 1 yn dweud, gadewch i ni fwrw ymaith bob rhwystyr a'r pechod sydd yn ein maglu mor hwydd. Ac i fynd nôl at y syniad o rhedeg, mae'n anodd iawn rhedeg efo pethau sydd yn ein dal ni lawr. Ond mae'r adnod yma'n cyfeirio at bethau sydd yn gwneud bywyd y Cristion yn anodd, sy'n gwneud ein camau ni fynd yn drwm. Mae'n adnod yn dweud, mae'r awdur di sgwennu at y Cristnogion yma, yr Hebreaid, ydy dweud, gadewch i ninnau fwrw ymaith bob rhwystyr a'r pechod sydd yn ein maglu mor hwydd. Da ni wedi dynnu'r pethau yna sy'n gwneud i'n anodd i ni fras gamu fel Cristnogion. Mae'r awdur yn cyfeirio at 2 beth, rhwystrau a pechod. Mae'r rhwystrau yna yn bethau cyfreithlon, pethau da ni'n cael gwneud, pethau da ni'n mwynhau wneud, pethau da ni'n gorfod wneud. Maen nhw'n bethau fel
edrych ar ôl teulu, neu bod yng nghwmni teulu, cael plant, edrych ar eu hola nhw. Mae nhw'n bethau fel gwaith, arian, mae nhw'n bethau hamdden, mae nhw'n bethau iechyd, da ni'n edrych ar ôl y corff, ni'n siŵr bod ni'n iawn. Mae nhw'n bethau pwysig, rhwystrau, mae nhw'n bethau pwysig, ond mae nhw hefyd yn gallu bod yn bethau da ni'n ei addoli. Mae nhw'n bethau da ni'n rhoi i'w chlaw Duw. Mae'r ail beth yn benodol yn cyfeirio at bechod. Pethau sydd yn ein baglu ni, pethau sydd yn gwneud yn syrthio. Pethau mae'r un drwg, mae'r diafol yn gallu gafal yn nhw a dweud, gwranda, dwi ti ddim yn Gristion da iawn agos. Ti'n baglu o hyd, ti'n methu. Wyt ti'n meddwl bod Duw yn mynd i gymryd chdi nôl a chdi ddod i gwneud hynna eto? Y pethau yna. So mae'r awdur, mae'r hyfforddwr yma'n dweud, gadewch i ninnau fwrw ymaith bob rhestr. Gadewch i ninnau beidio gwrando ar yr amheuon yna, ar yr un drwg. Gadewch i ninnau fwrw ymaith yn nerth Duw bob rhwystyr a pob pechod sydd yn ei baglu ni mor hwydd. Mae'r Beibl yn dweud bod ni fwrw ymaith pethau neu rhannau o'r corff sydd yn gwneud i ni baglu a syrthio o hyd. Tynnwch ef ymaith. Os ydy llaw dde yn gwneud i chi bechu, torwch ef ymaith. Rhyw fath efo'r llygad. Maen nhw'n ddarluniau sydd yn extreme, ond mae'n well bod ni wedi cael gwarad o rhywbeth sydd yn atal ni rhag mynd i'r nefoedd neu cadw nhw. Achos os da ni'n cadw nhw, ac os da ni'n trysori'r pechod, os da ni'n gafel yn efo am byth ac yn dweud, ti'n mynd cael cymryd hwn i ffwr, gyd i gymryd y pethau yma i gyd, ond dwi eisiau cadw hwn. Gall cadw hwnna, neu mae cadw hwnna, yn golygu bod ni yn ein hunan, yn atal ein hunan rhag cymryd y gogoniant efo dwy law. Da ni'n methu gafel yn y gogoniant a rhywbeth arall ar un peth, a mae'r awdur yn dweud hynny, gadewch iddo fynd ymaith a derbyn Crist yn llawen. Y trydydd peth wedyn ydy'r cyfeirio. Mae adnod 2 yn dweud gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. A mewn ras hir, da ni'n gallu cael llawer o bethau sy'n tynnu'n sylw ni. Ac felly mae'n bwysig bod ni'n cadw golwg ar y nod ac ar y llinell derbyn. Da ni i redeg ras y Cristion gan edrych ar Iesu Grist. Dim ond drwy edrych ar Iesu Grist da ni amlwyddo yn y ras yma. Mae'r awdur yn awyddus i ni weld Iesu Grist fel esiampl. Fel un nath ddod i'r byd a cyflawni y ras. Pob un problem da ni'n wynebu, pob un adeg lle da ni'n teimlo fatha bod hwn yn ormod ac yn drech na ni. Mae'r awdur yn awyddus i ni weld bywyd Iesu Grist a gweld sut nath o ymdopi. Gweld sut nath o ddyfal barhau. Mae gen i fab 22 mis oed a mae o'n cerdded, mae o'n rhedeg wan a mae o'n dysgu neidio wan, mae'n mynd neidio. A mae'n neidio fyny a mae'n landio ar ei ben ôl. Bang, lawr. Dwi'n wedi dysgu bod angen landio ar ei draed. Dwi'n meddwl bod dwi'n dysgu gwahaniaeth o'n neidio'r wely a llawr. Ond oedd gweld o'n dechrau cerdded yn anhygoel. Achos oedd chi'n gweld o'n cymryd un neu ddau o gamau, a wedyn oedd o'n disgyn lawr. Achos os nad oedd gynno fo gyfeiriad, doedd o ddim yn gwybod lle fynd. Oedd o'n sefyll, oedd o'n cael pwyso'r bwr, oedd ar ei lefel o, a wedyn oedd o'n cymryd chydig o gamau, a wedyn oedd o ddim yn gwybod beth oedd eisio. Oedd o'n gwybod os oedd o eisio mynd at y tegana neu at y soffa neu beth bynnag ac oedd o'n disgyn lawr. Ond os oeddech chi'n rhoi mam neu dad fel cyfeiriad i Gwydion, oedd o'n gwybod lle fynd, ac oedd o'n rhoi y camau at ei gilydd, ac oedd o'n cymryd y camau yn gryfach nag oedd o heb hynny. Mwy o hyder, mwy o ddibyniaeth, yn gwybod os dwi'n mynd ffordd na, mae yna rhywun yna sy'n mynd i fy nalu, yn mynd i gofleidio fi ac fy'n cysuro i. Ac dyna ydy'r darlun mewn ffordd sydd gennym ni ar gyfer beth o'i fod yn Gristion. Heb Iesu Grist ar ddiwedd y daith, heb wybod, heb fod yn sicr bod Crist wedi llwyddo yn gwneud y ras yn ein lle, yna mi fysa'n camau ni hefyd yn ansicr. Ond mae gennym ni'r dystiolaeth, mae gennym ni'r wybodaeth bod Crist wedi llwyddo, wedi cyflawni'r cyfan, ac felly ar derfyn ein taith, ar ddiwedd y ras,
bydd Crist yn ancyfleidio'n ac yn dweud, da was, da a ffyddlon. Edrychwch ar Iesu Grist. Pan mae o'n gwynebu heriau, pan mae o yn gwynebu pobl yn bod yn gas neu pobl yn ei fradychu o, da ni'n gweld Iesu Grist yn gweddio. Mae'n gweddio dros i gyfeillion, mae'n gweddio dros i elynion, mae'n gweddio dros y rheini sydd yn cynllwynio ni erbyn o. Edrychwch ar y ffordd oedd yn ymateb, a bydde di Grist fod yn esiampl i chi. Dydy Iesu Grist nid dim ond yn gymorth i ni ar ddiwedd ein hoes. Yn yr oriau, yn y munudau yna lle da ni'n ansicr, yn yr adegau yna lle da ni'n gwynebu arledigaeth, a lle da ni'n profi pethau'n anodd, neu pam da ni ddim yn gwybod beth i wneud, defnyddiwch Crist fel esiampl. Byddwch fel Crist yn gwneud yr un peth, yn gweddio ac yn gofyn am gymorth. Mae'r cyfeithiad, un o'r cyfeithiadau y Beibl yn Gymraeg yn defnyddio'r gair pen tywysog a pherffeithydd. Dwi'n meddwl mae William Morgan sydd yn defnyddio pen tywysog a pherffeithydd ffydd. Dwi'n mynd i roi gair, achos gan bod yna gyfeithiadau eraill sydd yn defnyddio geiriau eraill. Dydy'r gair pen tywysog ddim yn fy nghynorthwyo i mewn ffordd i egluro beth sydd angen yma i ni ddeall. Mae arloeswr mewn ffordd yn air gwell. Lle mae o wedi arloesi, wedi mynd o'n blaenau ni, wedi llwyddo, ac yng ngallu'r arloeswr yna, da ni'n dilyn ôl troed yr un sydd wedi arloesi o'n blaen ni. Mae wedi cwblhau y cyfraith Iddewig, mae wedi cwblhau honna, wedi bodloni Duw, wedi bodloni dicter Duw, wedi bod yn iawn perffaith yn ein lle, wedi mynd o'n blaen ni ac wedi cwblhau yr ast. Ac felly, mae o wedi perfeithio'r ffydd. Perfeithio'n ffydd ni. Nid yn gymaint hynny, ond nath o redeg yr ast trwy ffydd yn berffaith. Pan gafodd o adegau oedd yn gwneud o'n anodd, pan oedd o'n ffeindio hi'n anodd, nath o lwyr ddibynnu ar Dduw i dad. A nath y ffydd gael ei wneud yn ddiamond, yn gryf, yn galed, yn gywir. Yr un sydd wedi byw y bywyd yma yn berffaith. Mae adnod 2 yn dweud, mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, fe oedd efo ddef gras heb ddiffygio. Mae Crist wedi dod i'r byd yn fwriadol mwyn y llawenydd oedd o'i flaen. Ac y llawenydd yna o'i flaen oedd bod o wedi cwblhau bywyd ar y ddaear yma, a bod y bywyd yna'n golygu bod pechaduriaid yn cael ei prynu i eiddo Duw. A dyna lawenydd Crist, ydy bod o wedi cwblhau ei waith. Rhyw ddydd, mi fydda ni fel pechaduriaid yn cael camu mewn i'r gogoniant. A dyna lawenydd Crist. Ydy bod y gwaith mae o wedi gwblhau wedi golygu bod yna wahaniaeth tragwyddol yn digwydd i'n heneidiau ni. Mae adnod 2 yn dweud hynny. Mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, mae Crist yn y gogoniant cyn dod i'r byd, cyn dod i Bethlehem, yn gwybod y llawenydd, dwi'n mynd i gael amser caled ar y ddaear yna. Dwi'n mynd i gael yng ngwrthod, dwi'n mynd i gael yng nghroi ar groes i farw. Ond mae'n mynd i lawr yn gwybod mae'r llawenydd ar ddiwedd y daith yna ydy bod gynno fo lawenydd tragwyddol yn y nef bod wedi prynu Cristnogion newydd, pechaduriaid Cristnogion i'r nef. Dyna'r cariad oedd gan Crist a sydd gan Crist droson ni y bore yma. Mae adnod 3, a dwi'n gorffen rwan, dwi'n ymwybodol o'r amser. Mae adnod 3 yn ymlaen yn bellach ac yn dweud, a oddefodd y fath elyniaeth ato'i hun gan bechaduriaid. Mi oedd Crist yn gwybod be oedd o'i flaen. Oedd Crist yn gwybod bod yna elyniaeth yn mynd i ddod tuag ato fo gan bechaduriaid. A mae hwnna'n gyrru ni i ofyn y cwestiwn, ydych chi a fi wedi ystyried faint mae Iesu Grist yn eich caru chi? Nath Iesu Grist roed ei hun yn ufudd yn ddieuog, i ddwylo'r euog i farwolaeth ar groes. Oedd o'n gwybod hynny. A hwnna oedd ei destun llawenydd o. Bod o yn y nef yn gwybod bod yr holl gasineb oedd o'n ei wynebu, holl wrthod ar groes,
oedd yn caru ni gymaint i dal wneud hynny. Pam mwyn ein achub ni oherwydd bod o'n ein caru ni. Dyma gariad fel y moroedd, tostiraethau fel y llun, Iesu Grist yn dewis gwneud hynny. Mae adnod 2 yn cyfeirio at y llawenydd oedd o'i flaen, a'r llawenydd yna ydy bod ni yn y nefoedd wedi llwyddo yn y ras, bod o wedi bod yn esiampl i ni, bod o wedi byw y bywyd, a bod i fywyd o, pan mae Duw yn edrych arna ni, mae o'n gweld Crist. Mae o'n gweld gwisg cyfiawnder Crist. Ar ddiwedd y ras, mae'r athletwyr i gyd yn cael rhyw ffoil bach tena sy'n edrych atho bod o'n ddim byd. Ond mae o'n yn ôl y sôn yn cadw rhywun yn gynas ac yn helpu nhw gael yr gres yn ôl. Ar ddiwedd ras y Cristion, mi fyddan ni'n dod i'r nef yn gwisgo gwisg cyfiawnder Crist. Hwna fydd yn amgylch yn ni. Byddan ni ddim yn cael camu mewn i'r nefoedd os nad yn ni'n gwisgo Iesu Grist. Os nad byddan ni wedi'n amgylch yn ni, wedi'n cofleidio gan Iesu Grist. Mae adnod 2 yn mynd mlaen i ddweud, ac y mae Crist, ac y mae wedi eistedd ar ddiheulaw Duw. Yn yr Hen Testament, doedd yr arcyfeiriad yn y deml, doedd na ddim cadar yn y deml, achos doedd gwaith yr arcyfeiriad byth drosodd. Gwaith yr arcyfeiriad byth drosodd. Bob dydd, bob awr, bob munud, ond na rhywun wedi pechu, rhywun wedi gwneud rhywbeth, rhywun yn y genedl wedi golygu bod rhaid i'r offeiriad sefyll ar ei draed a dweud gwneud poeth offrwm neu heb offrwm neu rhywbeth oedd yn golygu bod o ddim yn cael ista, doedd ei waith o ddim drosodd. Ond mae Crist yn wahanol. Mae Crist yn eistedd ar ddiheulaw Duw. Mae Crist yn cael eistedd i lawr, achos mae Crist ar y groes yn gweiddi gorffenwyd. Does na ddim angen offrwm arall. Un offrwm am byth. Mae hynna'n golygu bod ni heddiw yn yr Wyddgrug yn cael gofyn i Dduw yn enw Iesu Grist yn yr aberth yna, bod yr aberth yna'n gymwys ac yn ddigonol am weddill yn hoes. Mae'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. Da ni methu ychwanegu dim at waith Duw i'n hachub ni. Bore yma, mae Iesu yn eistedd ar ei orsedd gyda Duw y tad. Ac felly, pan ma'ch hyder chi, pan ma'ch nerth chi, pan ydych chi'n mynd yn isel, pan ydych chi'n teimlo hi'n anodd, pan mae ras y bywyd yma i weld yn mynd yn drech na chi, edrychwch ar yr arglwydd. Dwi'n edrych ymlaen mewn chydig o flynyddoedd, dawn nhw'n sydyn iawn dwi'n siŵr, lle fyddai'n mynd i mabl gampa cynta Gwydion. Dwi'n gobeithio ni ennill, ond dwi'n mynd i roed y pwysau arno yma. Ond dwi'n gwybod lle fyddai. Fyddai ar y linell derfyn yn gweiddi enw fo mor uchel o fyddai'n gallu. Yn gobeithio bod hynny'n unioni gama fo a bod o'n rhedeg yn syth a bod o'n dod dros y linell derfyn. A dyna be mae Crist yn neud. Fel brawd, fel gwaredwr, fel arglwydd, dyna be mae'r tad yn neud yn cofleidio i blant. Mi fyddan ni'n cyrraedd y nef ac mi fydd Duw, fydd Crist yn rhoi coron am ein pen a mi fyddan ni'n gafel yn y goron yna ac yn rhoi wrth draed yr Iesu a dweud, ti fi ar goron. Dwi ond yma oherwydd beth wyt ti wedi wneud. So gweddiwch bod Duw yn gymorth i chi a bod y ras a bod bywyd ddim yn ormod. Bwriad y llythyr yma oedd annog Cristnogion i ddod o barhau. A dwi'n gweddio bod hynny wedi cael ei gyfathrebu i chi bore yma. Yn enw Iesu Grist. Amen. Da ni'n mynd i ganu i orffen. Emyn 300, dwi'n iawn i ddweud yna, Mayda? 321. Ia, 321. Iesu, nid oes terfyn arnat. Mae cyfiawnder maith dy ras, yn fwy helaeth, yn fwy dwfwn, gan waith nag yw'n hechod cas. Fyth yn anwyl, meibion dynion mwy athgar. Ti fyddeaist fil o feiau, i'r pechadur gweithau ryw. Arglwydd maddau eto i minnau, ar fyddeiant rwydd yn byw. Dy unig heiddiant, yw ngorfoledd i am gryn.
Fydden ni ddweud gras ein harglwydd efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth.